ustadz dan ustadzah di lembaga Iqra yang saya hormati, saha sedaya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Monggo nerusaken pengaosan ayat ke-11. Innama tungdziru man ittaba'a dzikra wa khasyiyar rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Sesungguhnya Muhammad, engkau itu hanya memberi peringatan kepada orang-orang yang mengikuti az-zikra. Dan yang takut kepada Allah yang memberikan kasih, padahal dia zat yang gaib. Mandek sak menten krumnya. Ayat ingkang kepengker, ayat yang lalu disampaikan bahwa apapun yang dilakukan nek wong iku patrah oleh Allah, dijadikan sebagai hamba yang tidak menerima hidayah, sawaun alaihim a'angdzartahum am lam tungdzirhum fahum la yu'min. Lah ayat sak terusipun, hanya orang-orang yang mau menerima peringatan Muhammad yang akan bisa mengikuti petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong iku sing iso manut nang Allah, wong sing manut nang Rasulullah, hanya innama, ini kalau dalam bahasa alfiyah, wa ma bi illa au bi innaman hasar akhir waqt yasbiqu in qasdu dhahar. Itu nazam alfiyah ditulis oleh ulama kenamaan dari Spanyol. Lengkapipun Muhammad bin Abdullah bin Malik al-Andalusi. Uang iku iso manut nang Allah, uang iku manut nang tuntunane Rasulullah manakala ia mau mengikuti petunjuk Al-Qur'an. Al-Qur'an niku kathah fungsinipun, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Quran ini tidak ada keraguan di dalamnya, ia sebagai petunjuk. Tidak ada manusia yang hidupnya tidak damai ketika dirinya mau mengikuti petunjuk Al-Quran. Milanipun Al-Quran ini pada dasarnya terbagi atas 4. Di dalam Al-Quran sing 30 juz niku terbagi atas 4 hal. Nomor 1 napa? Berisi tentang keimanan. Jadi nang jerone Al-Quran niku isine perintah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan dipun perintahkan untuk mengikuti ajaran-ajaran Nabiullah Muhammad. Para rawuh, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berada di Mekah selama 9 tahun. Suwene 9 tahun di sana, Rasulullah awal-awal tidak diperintahkan untuk menjalankan perintah persoalan-persoalan sakliyanipun ibadah nang Allah. Suwene 9 tahun diperintahkan umat manusia cekne bodo taat nang Allah, mengenal ketuhanan. Suwene 9 tahun. Baru setelah proses 9 tahun, 13 tahun berikutnya Rasul berada di Madinah, baru ada perintah-perintah sakliyane iman. Ono perintah zakat, ono perintah poso. Salat itu diperintahkan ketika Rasul itu berada di tanah Mekah. Tapi sakbadane Kanjeng Nabi hijrah, ada perintah zakat, ada perintah berpuasa. Niku Kanjeng Nabi sampun wonten Madinah. Peradaban yang dibangun di Madinah tidak sebagaimana peradaban yang dibangun tatkala Kanjeng Nabi taksih wonten Mekah. Mulane sedaya ayat-ayatipun niku berbicara tentang keimanan. Ciri-cirine surate pendek-pendek. Nah ngoten niku.
Surat Makkiyah, Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad bahwa Allah itu hanya satu. Niki turun teng Mekah. Karena berbicara tentang ketuhanan. Tapi nek wis pun perintah ini pun sudah berbicara tentang ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Niki sampun berbicara tentang persoalan di luar Mekah. Halo. Halo. Oke. Jadi nomor siji yang diperintahkan oleh Allah, nomor siji kandungan yang ada di dalam Al-Quran itu berbicara tentang keimanan. Nomor loro, Az-Zikrah, Al-Quran yang mengikuti kepada ajaran Muhammad Az-Zikrah. Nomor kalih yang ada di dalam ajaran Al-Quran itu tentang sejarah umat-umat masa lalu. Baik niku perkara sing menyangkut sejarah umat masa lalu yang baik maupun umat masa lalu yang mboten sae, sebagai napa ibrah untuk mengambil keteladanan bagaimana nasibnya Fir'aun, bagaimana nasibnya Haman, bagaimana nasibnya Raja Namrud, bagaimana nasibnya sinten niku yang Nabi Ibrahim, Raja Namrud, kemudian Fir'aun bersama Nabi Musa dan lain sebagainya. Niku sing elek-elek mlebu teng niku. Niku ibrah kangge keteladanan kula panjenengan niku lho, nasibe wong niku nek mboten bener lakune ngoten niku lho. Bagaimana nasibnya orang-orang yang hidup di zaman kaum Nabi Lut, kelompok manusia Sodom, LGBT ini kalau diterangkan nih, wedok demen karo niku jenenge L, les, rasa tak terangnya. Lanang demen karo niku kelompok G, gay. Lho ngoten. Jadi dos pundi nasibe umat-umat yang lalu. Lah sakniki umat-umat umpama melok koyok biyen. Iku lho, yang mensekutukan Tuhan, itu loh manusia yang ngaku-ngaku jadi Tuhan, yang merasa bisa hidup sendiri, merasa bisa mengatur orang. Mong beda nih Fir'aun biyen ngaku Gusti Allah. Jangan-jangan ada muncul Fir'aun baru. Halo. Iso uga muncul Fir'aun baru. Mek gak ketok nek ngaku-ngaku Gusti. Ini loh. Ini yang harus kita pelajari, ibrah sing kaya ngeten iki. Nek sing manut datang Gusti Allah ya semua rasul-rasul. Yang ketiga, yang ada di dalam kandungan Al-Qur'an itu berisi tentang ancaman dan janji-janji Allah. Wa basyiril mu'minin. Nah, ngoten nika. Berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Enek seneh walahum ngadzabun azim, walahum ngadzabun alim, macam-macam. Ini ancaman-ancaman bagi mereka, siksa yang menyakitkan, bagi mereka siksa yang pedih. Niku isine Al-Qur'an. Tadi kayak ngoten niku. Dan yang terakhir, isi dari Al-Qur'an itu adalah berbicara tentang persoalan muamalah. Dibahas tentang pernikahan, dibahas tentang jual beli, dibahas tentang macam-macam. Pokok sekabehane sing dipun lampahi kula panjenengan ini ada di dalam Al-Qur'an. Jual beli sami nglampahaken to? Nggih. Innama ahallallahu al-bai'a wa harramar Qur'an niku.
Wa ahallallahu mboten innama nggih. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Kadah berbicara tentang pernikahan. Loh, Masya Allah, penjenengan ngalami khed niki mawon dipun kupas loh teng Al-Quran. Al-Baqarah sudah ayat 222. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid. Niki namung niku tok ayate, hanya satu ayat ini tok yang berbicara tentang khed, tapi penjabarannya Masya Allah sulitnya luar biasa. Ternyata perempuan yang belum menikah dengan perempuan yang sudah menikah niki khete ini pun mboten padha. Nggih. Nggih. Ini ndak sama ternyata. Yo kalau maksimalnya tetap 15 dino ngoten lho. Biyen niku nak sik perawan sakmene mbasan duwe bojo sakmene lho ngoten. Bentuke mawon perawan karo wis ora padha kok. Lah ini kandungan yang ada di dalam Al-Quran. Milanipun uang sing melok nang jerone Al-Quran, orang yang mengikuti petunjuk Al-Quran, kata Allah dalam Al-Quran, inilah orang-orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Milanipun ayat ini terusipun Bismillahirrahmanirrahim, fabasyirhu bimaghfirati wa ajring. Berikanlah kabar gembira kepada mereka Muhammad dengan ampunan dan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Angger kula panjenengan niki melok tuntunane Al-Qur'an. Urip niku sederhana kok Bu, sederhana mawon. Sing penting wayah ngibadah, ngoten nggih? Barang sing kira-kirane dilarang kare agama didoi, ngoten mawon. Ojo natoni tonggo, ojo nadoni kanca, ojo natoni bolo. Sederhana itu urip. Slamet awake dhewe. Halo. Sing repot iki ngibadahe ra patek, nyacat tonggo. Tanggane enek sing ngoten nggih. Ini loh, jadi sederhana itu loh, hidup itu sesederhana itu. Pun toh, penak ngoten mawon. Wae salat, kewajiban ngetokne zakat, enak. Wayai ngaji napa haji? Oh haji. Oh wayai ngaji. Oh nggih, wayai ngaji. Wayai Ramadan poso. Enak ngoten niku urip niku. Wayai sedekah, sederhana. Ngoten lho. Oh, maaf. Ngeten nggih. Oh, hidup itu jangan dipersulit ya. Jangan dipersulit. Wah, engko piye yo? Aku lek gak iso ngene piye? Mboten. Oh, lek gak duwe dhuwit ya golek. Nanti saja dibuat pertanyaan. Pun kula terusaken ayatipun. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kata Allah terusipun, sesungguhnya aku ini menghidupkan orang-orang yang telah mati. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dan aku mencatat atas apa yang pernah mereka lakukan dan bekas-bekas mereka. Kula panjenengan urip teng alam donya niki para rawuh, tidak ada satupun yang keluar dari catatan Allah. Besok niku dicatat wonten ayatipun wa kulla syai'in ahsainahu fi imamim mubin. Kabeh sing dilakoni awake dhewe wonten ing alam donya ini nanti ada catatannya di Lauh Mahfuz. Pertanyaannya, mengapa Tuhan kok mencatat? Apa Tuhan tidak tahu? Apa Gusti Allah niku mboten pirsa apa yang kita lakukan selama ini? Kok sampai Allah itu mencatat?
Loh, ini pertanyaan mungkin muncul. Nyapa ya Gusti Allah kok nyatet barang? Wong wis seru. Bukan. Itu maaf. Dalam satu tafsir dipun aturaken, Gusti Allah niku nyatet amal kula panjenengan lewat para malaikat, melalui malaikat Raqib dan Atid itu sebagai bukti ketika nanti saudara-saudara yang hadir ini kula panjenengan makhluk Gusti Allah niki mengajukan keberatan di pengadilan Tuhan. Iki lho buktine. Ngono lho. Nek kula panjenengan niki maaf nggih. Arab mengajukan keberatan, iki lho bukti ini. Bukan Allah tidak tahu, Allah niku ngertos. Wong Allah itu yang menciptakan manusia, mulai dari tasik benih sampai sak jodoh-jodone, sampai sak rizki-rizkine, besok mati tahun piro, umure piro, jodone sapa, anake piro. Niku pun Allah yang tahu dalam catatan Lauh Mahfud. Jadi Allah mencatat kula panjenengan menyangkut amal bukan karena Allah mboten ngertos. Wong Allah itu yang menjadikan kita maha dari segala maha. Biar nanti ketika panjenengan merasa keberatan, kilo catatannya malaikat ini loh. Nek wong tekok ngono. Nyapa ya Gusti Allah kok nyatet barang lho mana lho. Sehingga nek panjenengan mengajukan keberatan, Gusti kula mbiyen mboten mendem, lha iki catetane enak. Ini loh, semua yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk wa atharuhum dan bekas-bekas yang mereka lakukan. Maksudnya terus pun di bekas-bekas niku para rawuh ada dua penafsiran tentang iki. Siji, yang dimaksud wa atharohum itu adalah apa yang kita lakukan dan apa yang pernah kita tinggalkan. Jadi sing dilakoni awake dhewe niki barang apik sing kula panjenengan lampahi, termasuk barang elek sing kula panjenengan lampahi, ini dicatat oleh Allah termasuk apa yang pernah menjadi tinggalan kita. Maaf, umpama panjenengan niki duweni tradisi apa ya? Ngenekne istighosah, mendirikan satu majelis ilmu, kemudian panjenengan meninggal, pahalanya akan tetap mengalir sekalipun panjenengan sudah wafat. Halo. Kula baleni. Panjenengan ngajak wong nekani majelis ilmu, ayo ngaji bareng-bareng, ayo golek ilmu bareng-bareng. Niki sing ngajak wong sitok. Mari ngono piyambakipun sedo. Lembaga itu tetap berjalan, lembaga itu tetap eksis, panggah tinggi ngaji. Maka orang yang meninggal ini pahalanya tetap mendapatkan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang dimaksud wa atharohum. Semenuga panjenengan kok ngedekne majelis adu pitik. Nah, kan lho ya. Oh, adu kletek. Nah, kan lho ya. Nah, ngono lho sing ditarik iki lho ya. Ngedekne majelis adu pitik umpama panjenengan mati. Lho niki masyaallah sing boto wanteng mriku kok enek wong 100. Setiap hari Sabtu dosa Anda mengalir ke situ. Karena dinane kan dina Setu umpama ngedekne majelise majelis niku awat adu pitik pas dina Setu. Ya dina Setu ya majelise panjenengan kiriman dosa. Sapa pendirine kae? Ngono. Kae to, Mbah Suto umpama. Maka setiap hari Sabtu umpama majelis itu didirikan hari Sabtu, maka setiap hari Sabtu itu majelisnya akan datang turun kepada panjenengan semua. Loh, dawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng mriki dipun dawaken ngaten. Man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ayyang kusa min ujurihim. Soalipun wa man sanna fil Islam sunnatan sayyi'atan
falahu wizruha wa wizruman amila biha min ghairi ayyang kusomin ujurihim. Kalau ada seseorang di zaman Islam ini membuatkan satu perbuatan yang baik, kemudian ia meninggal, diikuti oleh orang-orang yang setelahnya, maka dia akan mendapatkan pahala itu berikut pahala orang-orang yang melakukan pekerjaan itu tanpa pahalanya dikurangi. Uang sing ngedelok majelis taklim, wong sing ngedekno majelis ngaji, ngedekno jamiah, ngedekno musola, ngedekno madrasah. Ngaten. Penjenengan iku besok nak sedo, maka pahalanya akan tetap mengalir. Niki cocok kalian hadis Kanjeng Nabi ingkang benten, idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yutamfa'u bih. Siji sedekah jariyah, nomor loro ilmu ingkang manfaat. Jadi pahalane para kiai, guru-guru saya, orang-orang yang pernah memberikan ilmu kepada saya, sepanjang itu ilmune guru-guru kula panjenengan sedaya akan mengalir pahalanya krana murid-muride gelem nglakoni ilmu. Sepanjang murid-muride gelem nglakoni ilmu, masyaallah, pahala itu akan terus mengalir. Ketika seseorang itu meninggal, idza mata ibnu adam, ketika seseorang itu meninggal, inqata'a amalu, semua pahalanya terputus, illa min salasin, kecuali telung perkara. Siji sedekah jariyah. Ana musola pengen bangun, panjenengan bantu. Ana masjid pengen bangun, panjenengan bantu. Ana lembaga pendidikan pengen bantuan, panjenengan bantu. Santunan yatim piatu siji Muharram, 10 Muharram, mbuh gedene 50.000, mbuh gedene 20.000, panjenengan bantu. Nini pahalanya akan terus mengalir datang panjenengan di saat Anda semua telah wafat. Niki lho. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha. Sapa wong sing gelem nglakoni barang apik, piyambakipun akan mendapatkan pahala. Wa ajru man amila biha, dan pahala orang-orang yang mau melaksanakan apa sing dadi peninggalane panjenengan sedaya. Min ghairi ayyang kusomin ujurihim, tanpa dikurangi pahala mereka. Ora kok terus panjenengan oleh pahalane wong disuduk karek separo, mboten. Kita meninggalkan kebaikan ini, maka 100% kebaikan itu milik para penerus kita, sekaligus kula panjenengan masih mendapatkan pahala di saat kita telah wafat. Semono uga lek awake dhewe ngedekne majelis adu pitik, ngoten lho, ya tetep ngalir niku mengke. Halo. Ya ora mek ngono tok, ya rena-rena ngono contone. Di antarane niku ngoten lho nggih. Nggih, lho ngoten. Dadi ndak kenek tinggi alasan aku ngene iki nampung timbangane keluyuran ning kono-kono tak gek ning nggon sitok Nah, ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa athar yang kedua, athar yang dimaksud di sini ini duweling-eling nggih lek tepak maca Yasin. Oh, karepe kae ngono to, ngono lho. Wa atharahum, sing dimaksud athar yang kedua itu adalah bekas-bekas kaki-kaki kita. Mlangkune awake dhewe dari rumah ke masjid. Jangkane awake dhewe dari rumah menuju tempat majelis ilmu kaya ngeten iki. Ini berdasarkan satu hadis di mana pada saat itu Bani Salamah niki matur dateng Kanjeng Nabi. Mature ngeten. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, mboten ngaten lafadzipun nggih. Inna Bani Salamah tasyakau ila Rasulillah bu'da manazilihim. Bahwa orang-orang Bani Salamah itu syakau, wadul nang Kanjeng Nabi tentang jauhnya rumah-rumah mereka.
Kanjeng Nabi guru kula niku tebih Kanjeng Nabi kalian Masjid Madinah. Cara kene Bandung. Dari sini pasar Bandung. Tebih Kanjeng Nabi kula niki nak jamaah kok tebih sangat. Akhirnya fanazalat wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Akhirnya turun ayat yang berbicara tentang niki wau. Jadi bekas kaki-kaki panjenengan dari rumah menuju ke masjid, sakpiro jangkamu itu akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ngamal hasanah kula panjenengan. Kan awalnya wong Bani Salamah niki sederhanane pengen njaluk, pengen gawe omah di dekat masjid. Cekne penak nak jamaah. Nyuk, ngoten lho. Penak Kanjeng Nabi nika sing cedhek nyuk dugi masjid. Lah kula niki sing tebih kesuwen dadak tenggalan Kanjeng Nabi. Rak yo penak sing cedhek masjid. Ndang iso nglakoni tahiyatul masjid. Lah kula sing tebih dos pundi? Ngoten lho. Akhirnya orang-orang ini dijawab oleh Rasulullah, oleh Allah, niki ayat niki wau, wa naktubu ma qaddamu wa atha. Aku catat bekas-bekas kaki mereka. Kata hadisipun yang berbicara tentang menika kata nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang pertama. Ala ukhbirukum bima yamkhullahu bil khataya wa turfa'u bihi darajat. He wong Bani Salamah, kan sami wadul kula tebih griyane Kanjeng Nabi. Tak kandhani. Sampan pengen porak tak dudoi satu amalan yang amalan itu bisa melebur dosa-dosamu dan Allah mengangkat derajatmu. Kata Allah, nomor siji napa? Isbaghul wudu alal makarih. Sempurnakanlah wudukmu pada saat waktu-waktu yang engkau tidak senang. Pada saat bediding. Niki wudu lek bediding niku kan ces ngaten nggih. Para rawuh kula niki nate dipun paringi amalan kiai kula. Tapi kan 3 tahun nek ngamalaken. Ru ngoten. Nggih nyeluk kula ngoten. Ru dalem. Kowe tak kei amalan kuat. Napa iki? Poso. Wudu ojo batal suwene 3 tahun. Pada bingung nih. Ojo batal suwene 3 tahun. Abot napa enteng? Oh abot nggih. Apa sing enteng amalan jenengan nggih? Sedekah abot. Abot-abotan ya, abot nyempurnakne wudu niku timbang sedekah nggih. Dadi jawe kiai kula niku, ojo batal suwene 3 tahun. Saya berusaha mengamalkan itu selama 3 tahun. Saya masih ingat, sehari semalam kula nate wudu kula hitung 21 kali. Kula niki begitu bar wudu, munggah kamar kula kan lantai 2. Begitu munggah lantai 2, niki teng niki wis ndak penak neh. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa tilal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa